Ja, ullumili una video takutitsisora, qanoq una pinnersarneq angisimaneriga. Ulluinnarsiutaavoq uannut pinnersaqqaniaraangama ekstranerulaarlunga taava, ja, øjenskyggelersorlunga taama isumaqarpoq. Taavali lipglossilerlunga. Naluara malunnarnersoq. Ja, malunnalaarpoq qillalaarnera. Taava ja, takorusukkukku qanoq angisimaneriga una, isiginnaannginner. Aallarteqqaartuaannarpungali una atorlugu, takusaqattaareernikuugunarparsi. Piximinngaanneersoq Makeup Fixing Misti. Taava læbepomadertarpunga una Dr. Lipp Tint Elderly Pigment læbepomade arlaat. Una qaninnerpaajugami. Isikka siulliit tamaannarpakka kiinara sinnera pinnginnerani. Ukulu ulluinnarni øjenskyggepalettinik atortamaannarpakka. Paarlakaajaattarpakka imaluunniit taanna tamaasa atortarpakka. Una Anastasiaminngaanneersoq Sultry palette, taavalu una Dose of Colors Desi and Katy Friendcation palette. Taava ullumikkut tamaasa atussavakka. Simpeliutinniartartorujuuara øjenskygge ulluinnarni øjenskyggeqarniaraangama. Kisiannili qillalaartortaqartillunga, ekstrataqalaartillugu taanna pingaartittorujussuusarpara aamma. Taava mattivallaannginnerussammat isikka. Øjenskyggelinnginninnilu aallarteqqaartuaannarpunga isikka primerlugit. Primertarpungali concealeri arlaat atorniagara atorlugu. Ullumikkulli una Revolution Makeupiminngaanniit Conceal and Define atussavara. Qalipaat siulliullugu øjenskygge atugassara Dose of Colorsiminngaanneersoq Basic. Qalipaat tulliullugu atugassara una Anastasiaminngaanneerpoq, una Birch. Maannali øjenskygge marluk atussavakka. Aappaa uanngaanneersoq, aappaa uanngaanniit. Una Teens, taava una Dystopian. Taarnerugami una Dystopiani, taava una qaamanerulaarluni. Taava akulerillugit qeqqani naapillutik taava. Una Dystopiani cool tone-iugami imannak isumaqarluni qalipaat nillertoq. Taava una Teens qalipaat uunartoq. Aajuna taava ullormiit ullormut allanngorarsinnaasoq, glitterertaa maanga inussilassaq. Ja. Taava, ja, sunaluunniit toqqarsinnaavoq. Anastasiami aajuku toqqagassarpassuit, glittererpassuit. Aajuna Pearly, Steampunky, Rose Quartz, Ember, Cindery, Teak, Cyborg. Toqqagassarpassuupput. Dose of Colorsiminngaanniit Dirty Money, A Moment, Try Me, Just a Kiss, taavalu Game Over. Toqqagassarpassuupput ukunani palettini marlunni. Taava kisianni ullumikkut uanga toqqassavara, toqqassavakka marluk. Aallaqqaammut Anastasiamiit una Ember. Taava qaavanut Dirty Money. Taava isikka piariilerput. Mascaratut atussavara. Iluarinerpaasara maani mascara. Maybellineminngaanneersoq Lash Sensational Lash Multiplying Mascara. Taava maanna contouritsiga annikitsuaqqamik una Anastasiaminngaanneersoq Contour Cream Kit Light atorlugu. Imannak isikkoqarpoq. Qalipaat qeqqaniit atussavara. Taava maanna concealitsiga isima ataanut. Taannaassalerlugu. Bronzeritullu atussavara una Beccaminngaanneersoq Sunrise Waves. Atortavaannagara aasarli favoritera. Taava singersartarpunga aamma ulluinnarni pinnersaqaagama taakku qernerqinnaaterlugu Hourglassiminngaanniit Mood Exposure. Taava highlightitut atussavara taava Socolorimik Dazing Katylu collaberlutik sanaaqat highlightera Fuego. Qallunnullu atugassakka ukuupput Morpheminngaanneersoq una Micro Brow Pencil. Taava Anastasia Clear Brow Gel. Qallukka piarilaarlugu uteqqiluppunga. Qallukka piareerput, taava kisinngorput siggukka. Taava siggunnut nalinginnaasumik lippepomadeqaannartarpunga ikinnertigut. Taava kisianni una video imaakkami ulluinnarsi pinnersarneq kisianni ekstranerulaarluni. Taava tassanili atortarpara una Colourpopiminngaanniit Disneylu collaberlutik sanaavat lipglossip Copy, Copy, Copy. Nalinginnaasumik lipgloss uanga nuannarinngikkaluarpakka. Nipoqqutattaramik. Kisianni una taamaanngilaq una soorlu lippepomadeqaannarluni. Taava kingulliuttavaannagara aamma mascarerpunga taasitut kisianni mascareqqittavaannarpunga. Taava, ja. Ekstra. Taava puiginnerani highlightertarpara aamma qingamnuua qalluma atai taava inner corner. Taava kiinara sprayerlugu uunga. Qujanaq isiginnaarassi, neriuppunga nuannarigit isiginnaakkat, ja, ulluinnarni soorlu ingattarsinngitsoq kisianni ekstranerulaartoq. Linkia taanna iliumaarpara qanoq øjenskyggelernanga pisarnerlugu kiinara. Tassani ersarinneruvoq qanoq angusarneriga kiina una øjenskygge minillugu. Ja, neriuppunga nuannarigit, nuannarigukku likerit una video, subscribernikuunngikkuit subscriberina, kammalaatitit ilaquttatit subscribeqquniakkit. 500 tungaanut ingerlarserpugut, ja, 500 anguniartigit ungasinngitsumik. Aamma arlaannik ulloqalinneri, imaluunniit qaammatit una arlaannik naluara. Ja, tulliani takujumaarpugut. Bye.